kamu permusin nami. Nang borha mahame. Dohor raja ni amang boru nami gultum. Madaboton. Ima haha barudulame. Baca mama godang nama kabar tu si. Horas. Jadi mulia temari dongota. Raja namang boru. Gak betul lah. Adong doha tani si dua naman dok. Asatini sangkar binai huruan. Jolo sinuku marga asa binoto pertuturan. Raja baru. Marga hado aha perhudu. Gabi ma aku penina horas. Pat ni gajah tutu pat ni hora. Poparan ni raja tutu. Di hulau nami raja marga sirekar. Atau masai. Iya ka labisuk lamar roha. Nakaning raja nami raja bolon. Nunga takas di pasahat rajai. Tu haha pardul muna. Ima songo japar na pasahat muna. Iya hulula nami rajai marga sinaga. Sinobotu may raja nami. Maulia tema di tuhata. Si raja lutung ibing haduli nami amu raja sinaga. Laos dia bala partikianon. Raja nami raja haluli. Haha parkudul. Nunga las rohanami ima marhite-hite jabar juhud naung tapar sauli hone roma kami musim madapoto kamu ima marhite-hite sinamo ni borutan na godangi nunga hujalo kami sinamo na ima sinamo ni boruta takas na kaning 25 juta raja nami raja ni hadoli Arong dohatani si dua naman dok. Hotpe jebui, hot doi margulang-gulang. Sia dia berei mangalak boru. Satong doi boru ni tulang. Naung takas dihita dia sadarion. Naung sisada anak, sisada buru mahape hita dia pala partekiano kaadolin rajai sinaga. Molotung pesongonon na bui terpasahat nami. Hiti-hiti sinamo nagodangi. Asi marohan itu waktu katik kina nengro. Rokap dongam batua mai borotai dohe helatai to katik kina nengro raja ni hadoli. Asa nono nami masongon hatani si dua tua. Asa ni biak kema dekeni muara ma ni biak di bengka pasu. Ping tu raja ni hadoli. Tuhan de pertama nama masuk-masuk. Musik. Tatabi mamuse tu ha barudullah meraja sinaga. Hambauliate ma di tohata de bata namang alehot tua di hita boy hita marlas ni roha di hari nauli di hari nadenggan apala di bagasan partikianon. Ima di nang macalo para supaso hot ripe berenami dohot beruta di son. Marhiti na posona. Tohome itu to di hamu anggi parhudul nami Gabi si regar jala takas doi siya lutung tong do hamu anggi parhudul nami siya parnya putar raja lutung jala marhiteu lota di bagasat tikyon gabi anggi parhudul nami hamuna jadi di hamu anggi parhudul nami di soto tu di naung di jalo hamu sinamut nagok sian pamuron muna marga gultum di pasahat tamu tuhami apala tulang ni bere nami ima naung gabi helamuna ima jabar titing marakuk songotada ni las ni rohamuna songotada ni las ni rohata di bagasan ulaut di bagasan tikyon atong dihamu angge parhudul nami gabi mama tohoma itu tu diakan dengan didok ni aka oputasi julu-julu tubuh. Di ulau ni targel lengota
mamuka ulot tadi bagasa sadarion. Molotung hamu di jolo, hami ma di budi. Matutu. Jala malutung hami di jolo, hamu matong di budi. Marhite ulot tadi bagasa tikyon. Jala mamuka ulot tadi bagasa sadarion, sisa daw ulaw mahita tutu. Di ulaw ni berenami naung gabi helamu, burumu naung hot gabi buru nami di bagasa tikyon. Matutu. Alanido dihamu berenami dison dohot buru nami. Mamuka ulaw sa darion molo di jolo nami hamu buru sinaga do hamu dang buru siregar. Ido papa. Alani molotung adong aka napodjot na pikiran ni buru nami tuaka ari na mangihot dang gabi tujulo ni marga siregar behamu laju molo. Tujulo nami nama tuhami nama hamuro marga sinaga nagabe na tua-tua muna. Ate asa di kok burukku ate. Gabe. Jadi ulau-ulau tak sadarion hami ma gabe na tua-tua muna marga sinaga. Song-song ni manang di hobere. Takas may tutu song nani dok ni si matuam nakim marga siregar hot pe jabuy hot do mar bulang-bulang tum sia dia pe. Bere nami mangalak boru na hot doi boru itu lang. Matutu. Alani. Matutu. Pesan nami tu hobere. Ikon hokopo muro boru namion. Ima boru siregar naung go boru sinaga di julo nami. Diala pos dorohan nami ikon dinggad do venom bere. Alani do dohonon nami ma songon na dido ni na tua-tua di bere nami doh boru nami di son. Lomakmen na sili juang lomak sobi na boboan. Mang na di dia pebere ku dok beruku maringanan say lucu-lucu maaka pasalongan. Jadi malu ate madi hatta di nau ko jalo hami jabar titi marako di bagai satik kisah darion. Dohono masongon ni na tua-tua bago dotong namar halto dolo do namar robian. Las horas mahami nama jalo tugada nama dihamu Raja Siregar naung pasado. Utiba kami hula-hula marga sinaga. Boa alay sodo dungain na tua-tua narosya ba na pasugit. Pasa mahatam otit amang na tua-tua pasikopon. Iya. Asadong labam narosya bo na pasugi ida pala apala sisot apala tulang ni. Gabe. Ido. Tu. Ido sudah tahu. Gabi majalah horas akum ni nauli. Gabe mahaduli na burjo. Di berekku dok di boruku. Naking nung majalo paso-paso parbogaso kamu siap bagas coron itu hata marhite na posonay. Di pasahat anggi doli nami marga siregar sinamoti itu hami. Sidok konokku tuh bere. Tong do songon na ni na tua-tua dok konokku hope na jawi hop mar bulang-bulang. Boru dia pe dia lapo bere. Tong doi boru itulang. Boru sinaga. Tulang. Jadi itu boru siregar. Iya. Boru di pihak siregar mah wala go sina. Boru ngami iko boru sinaga roda. Jadi songon ima tong madok konokku songon na tua. Tubuh lak menna tubuh sikoru solota matong bunga-bunga. Tubuh anak ma boruku dohelaku dongamu matong saur matua. Sasolu tidak kutu botean ni 3 ras. Nunga saat tamu naking macalo paso-paso para bagason siap bagas coron itu hatta marhite na posonai sa mau gabian jumano matong tupar horasa. Songoni mah hata siap kami mau lihat. Mau lihat maraja ni haru ni na burju. Diga mo perusin nami. Gabe. Nang lama kami madabator raja isinaga. Pada mama godang na upartisi. Iya. Setabi amang raja balon, setabi hilang sori pada, setabi dihamuna, otang adong asaguna, naratu pasamuna, naliat nararo, lungaru pehali, roh parmoro, madamotok kamu tulang di pangorio, nanaing pasaheto, titin maraku naratu sholomuna, naliat nararo, hulung namar
pasu Nakani raudulang Baik pacamuran direre Sentoi moru ditulang Berdiseme di alam bere Saya hordoi moru ditulang Berdiseme di alam bere Setabi mamang Amang raja ulon Setabi mairang Hinang suri pada Setabi di hamunan Otangan dong asaguda Naratu sholomuna Nadihat nalalo Malasur Ira Marhite-hite hela nami odoh para maimon. Molo pangiduaku. Molo tungpe umurnya lakon nong tang. Alai tonggo cara-cara. Pai hute-hut disaluhuna akasakap nigeleng tatua katikin aneng ro. Roma hami tutu laikuna basah. Pasahaton ulus pasamoton. Tulaiku sila savon. Hola tangi yang dunabui pasaton nami tua katikin aneng ro. Naung anakmu na nagabe hela nami. Boru nami nagabe parbai muna. Sagabi tua katikin aneng ro. Marhite-hite ulos sadari. Dia pala bartikianan. Dohono nami ma raja namang boru na burju. Na kupasa hatame terus pasamoton dohonom matangiyang tu debata ang kiat pinakut ko kujur matu to pinitabian kamu mengalaka terima dapat persaulian Emma tutu. asa dorhadupeng ma tanggo tugo ni lobo tanggo tugo ni horbo nang ma ekudohei botoku pairing-iring pahopu sahatu namar nini satu nomor no. Emma tutu. Asa sulu sama tu boti atau hodi rodang di bulan. Kupasahat laiku, ulos pasamo to tulaiku sila sabon. Saha mahamu tu manggakan, saha mahamu tu perhurasan. Musik gabe. Ulos pasamo to Ulos rauri isi gacang rakuon Iya. Pasahatoku matu holai sila samot Pasahatoku matu hoi topi dari mo Tu pengantin. Panginoon tutuhan Marhite-hite ulos pasamoton Ang giat palang kasibas sana horasor Sana pengeng sa rumatua hitame Anak dinong ngagame helaku Borong kinong ngagame paru maekbu Marsia cuan hitania kana hurang Pature hitania kana hurang denggan Kapasining mapersalisian Taulah kon maholong nesiat Tuhan Tarahut paholong tawas sehaholongan Rapa hudur hita hudolok kutoruan Horas Ilo horas Olo Gabe Iya. Gabe Bodoh be bapamon mamereko di pesta las ni rohamo. Gudang nuaing dangarong naturasna mamereng di parsor di pamasu-masuan ni anak kona. Alai tangi yang marsitanya ngam mahita itu hasia. Posdor haku di hamuna dua. Tungda sujari tarura kami marga siregar baino muda itu kuda. Atehela molo hela korna nampe dak apa jupau pasti takas duit tadona. Takas duit tadona. Sotung maila hame hela di hamuna dua. Posdor nami dia katang yang nami di tangiang ni parjami tai marhidi na posona paddetai. Holani mabiak kamu. Jalai itu nahrokono tuhamu. Asal sanggup mahamu maka mulai hon ahana di pasahan di bata tuhamu sadarion. Langgeng ma rumah tanggamu. Amin. Posdor hon amin dua. Jadi di sok kami saluhuna
inongmu bapam doho akai botom. Pos dorohaname marhiti akatang yang nami ato katikin na neng roh. Nang pasahatok kumaduha mo hela doho boru. Ima ulos helaon. Tang yang nami tu dibata asimar rohani tu ato katikin na neng roh. Asa dikijang ko arirang dito rupang gonggoman. Arimu naman na suja disirang. Todimu naman marsi gonggoman. Asa dohonom matuho ito hasian. Asa tu wala lak tuwa sikor di dolok ni berbadua. Tuwa nana mahu boru tuwa boru. Dongamu nama isahat tu nasawa matua. Asa saha sulu saha matuboti atau di rodang ni bulan. Hupa saha taami ulos selaon. Saha mahu marana marboru. Saha tu panggabean. Saha tu parhorasan. Parmusik. Iya, bagaimana parmusik? Parohaon lagi si madua. Iya. Tubuh sikoru, tubuh anak koine, tubuh aboru, asaban lu tabamu di sada solu, mangalulu inariko daran ningolu, sayot mahon di hatua onri. Tadi kon haposon mi Tuhan mangalaro Maho guru Marsiadoban Marsiajuan mahamu Marsagaroha Burucu hoboruku Marsimadua Asa tanda bahoangi borusirega Ditangi aku maanggi Kita mardomu hasia Ihutodomu namai Si hokor Pasama tulang. Unang isia-sia ko renang itu kolomong. Berjuma ro tu helaun. Dos rohamu. Ni songonon ju pasa rohonoku. Hela do diboruni ba. Itang narumiris mena topuna somorok. Ana pedi hamu torok bor diris. Dati ko mahun hujud tu tongan itapian. Tu dia mangalakat tu siya mamu dapat persaulian. Matutu. Asadi soul mena satu botean. Ngari pas atamu ada muna tu hami. Saya harus mamu gabean. Asih marwani tu ani torhato mamuna dililita toruna. Matutu. Silono kudai nangda. Ya, madar helai. Bila sana dituhani Tung soboy sirangoni Bos maroha Hinang borubi Dong aku gawe Salma dua Horas jala gawe Ayo mata Pangarade ma. Do pamarai. Laos itu hela hasian, doh boru hasian. Nasoko tubuh kami doh perbuai perbuai seribu. Pirpoki binain dulu nih kau. Tukarang gaul. Firman Tuhan dimuna, Tuhan di pertama, di nama kau. Matutu. Iya, terlanjut. Bayang. Iya. Iya, Pangarade pamarai. holas saya sih Apa nopan sih obat tegul itu tuh? bersedia menok kita sudah. Duksa Ya. siapang nobat langsung manut apa jojor. Obat mana todu. Iya. Putar. Iya, todu itulah. Iya kon. Tanyang na mesti dibata gajang mah umur ri amang boroku. Asa donon masa hatan di situ tua. Sahat sulu masa hatu botian.
Hupasahatami ulus otu raja nang moronoku. Sah matu panggabian musik. Matutu. Mangarade Sujapang. Opurisno Sinurak. Dunia raja nang morobuse. Dung Sidung Sujapang. Mangarade Namajalo Simulon. Pak Keja. Disok kami jong jok hula-hula. Gabe itulah. Holatang yang dona boro si pasato nami to katikin nanang roh. Ang giat. Sigat jang umur ho. Di pasahat di batado ho. Asa do hono nami masok na hatani si tua-tua. Asa pinito kekujur matuto pinitabian. Tu dia na boro ko mangalaku. Tu sima dapat persaulian musik. Matutu. Jangan apa. Itu musik. Anggi madu katikin nanang ro. Saya di pasu-pasu Tuhan makan ilu dalam amuna. Marhide-hide katanya yang name. Dono name masakon hatani situ itu. Asal lemak masih dijuang lemak dan dibabuan. Tu dia hamu mengalaka. Tu si hamu dapat apa sabota. Musik. Mangarade Bapak Udana. Bapak Jendri. Bulldog. Bapak Uda. Tungsonggo dia pena upasatame. Ulus na gajang. Gajang rabon. Raja namang berkuna burju. Unang mabereng sian rumang na. Alaya si marohan itu hatta tua katikin na pepeng sorma tua ma. Raja namang baruku pa begitu itu kakapa parame. Asa dohono masohon hatanis dua-dua. Sahat sulu sahat matubotia tu roh di bulan. Hupasahat tami luson. Sahat maraja namang baru tu panggabean. Sahat matu parhorasan. Matutu. Musik. Iya langsung. Mangarade Bapak Arista Gulkom. Baur Sarima. Mangarade Bapak Berry Gulkom. Baur Sinaga. Mangarade Bapak Dare Gulkom. Baur Tobing. Mangarade Asahatan Gulkom. Terlumubi matu hangusaluhu na. Raja namang baru nami gultum. Anggi to katikin nanang ro. Dia akan di pasahan di batah kapasu-pasu. Gabe si walas ni roha. Tuhita saluhu na. Disok kami jong raja ni hula-hula muna mereka siregar. Nang pasahaton ulus na gacang. Ulus tang yang nami to katikin nanang ro. Asa di pasu-pasu di batama tutu akan nilutang ini raja yang baru nami. Dono nami masuk na hatane si dua-dua. Sahat sulu sahat matubotia tu rora di dalam bulan. Hupasahat tami uluson. Sahat mahamu raja yang baru nami panggabian. Sahat tu perhorasan. Musik. Mangarade Yak kay boto nami. Ma Justin. Dalam purba. Bawa Steven. Dalam situasian. Suang songoni. Pak Angel Bajaital. Suang songoni. Pak Gerau. Besok kami jong jokula hulam tu amakati kinero. Naing pasahaton. Ulus na gajang. Ulus na hapal. Asima rohan itu hato katikin na nang roh. Saya di pasu-pasu Tuhan ma. Dia kasaluhu na nang gijalaw muna uli partip kianon. Marhiti-hiti ya kabere nami. Asa dohono ma zongon hatanes dua-dua. Asa dohadupang matanggo. Tugu-tugu ni lubu. Talipasa tanggo. Tugu-tugu ni horbo. Nang mahamu. Sahorma dua. Paihuti pahopu. Satu namar ini. Satu namar nono. Musik. Matutu. Iya. Ya, dicoba mau. Sibur-sibur magudangon. Nyobere namion. Nebing mon. Asimaron itu katua katikin na nang roh. Asa dapok masakon hatade si dua-dua. Asa pintu kekujur matuto pinitabian. Tu dia mengalah kerajaan yang baruku. Tu si merabot persaulian. Musik. Matutu.
tetu dono nami ador haduk kama togo lobu ador haitima togo yorbo saur pengging mertua ma mulai satu payu paupu satu nomor nono. Madudu. Jadi untuk boru kami dan hela kami yang sudah menempuh hidup baru, puji Tuhan, terima kasih atas berkat Tuhan karena diberi kesehatan, di mana hari ini adalah hari yang sangat spesial bagi kalian. Mudah-mudahan ke depannya keluarga ini menjadi keluarga yang bahagia, diberkati Tuhan, cepat mendapatkan momongan ke depannya. Jadi biarpun ada suatu pertikaian atau permasalahan dalam rumah tangga itu adalah hal yang biasa. Bagaimana kita menyikapinya, kita harus saling berbagi dan saling menguatkan. Jadi songonia tetua dono nami giring-giring gosta-gosta tu seboras nisgoru. Atau ma mengiring-iring hut mangopapa anak dot boru. Madudu. Pinatukon ujur ma ditubi tapian. Manang tudiha malaka satu simang udapatan para saulian. Madudu. Ya mulai tema. Ya, upasatami tu bapa namin penasihat. Tapuji ma Tuhata, Tuhan Yesus Kristus disude pasu-pasuna nok pinasa na tuhita. Sadarion ari silas niroha, terutama ma diho boru, diho hela. Dilas nirohata sadarion nunga di pasa Tuhata pasu-pasuna tuhamuna dua. Sauk matutu nasinita nirohamuna. Nung adong be dongamuna martukar pikiran diho boru diho hela. Adong doha tani Tuhata madokon berdua lebih baik daripada seorang diri karena mereka akan menerima upah dalam jerih payah mereka. Alani napos dorohanami dihamuna dua. AHP na disakapi rohamuna. Toktong ma jolo diskusi hokamuna dua. Di tonga-tonga ni keluarga muna. Alani dohonom matutu sok katanis tua-tua tuhamu apala ditikyon. Digijang ma arirang ditoru ma pabarbaran. Bada muma naso jadi sirang tod di muma toktong masih gonggong. Madudu. Digijang main na parbubuan ditoruam ma pertanggalan. Sajupang ma naniluluan saya dapat ma najinalahan. Madudu. Garuda Pancasila lambang negara Indonesia. Bhinneka Tunggal Ika semboyan rakyat Indonesia. Horos Mahamuna Jala Maduma di Pasupas Tuata. Jala Sasi Torop Pinopar Mahamuna Dongam Muna Mai Saurmatua. Madudu. Oleh hati Bapak. Iya. Ay dinong isak ko no. Jadi mulai hati makilah hasian. Isinawar sebagai su. Seronggo selalu mermerek. Si pasahatot di mana. Memang rezeki pun. Om mana terakhir ulus. Siya ulang tahun nami. Patugar kota batu jilama. Molo siya borhat sebagai nami. Seronggo kinang-kinang aku pasahat. Alay rezeki mo kilado ito na. Ingot tami ak kahula-hulam dia pala partikianon. Ala ni holong ni debatado. Boy jong siregar. Dia pala partikiano sa hatu pituan. Dangalan ni gugum ito. Dangalan ni gugum hela. Dangalan ni malamuna da dua. Alay holong na siya debatado hupake hame di partikianon. Dinalaman dapat kamu. Nung matakas na kani kupasahatame. Ima tangyang nami. Marhite-hite. Akaulos hela tuhamu doho madar hela-helaku. Pos dorohan nami hamina dihamuna dua. Sotung tarura kami bek kamu marga sirikat di bola batamun. Molo orang nakurang nalubi marsi tutu kamu. Molo helaon api ikok jadi mahogawi aik petopon ahan namohok di rohana. Ima pangiduan nami. Jadi asimar wani tuhat wakati kina neng roh. Dohonon nami ma songon hatani si tua-tua. Tua lak tua sikor di dolok ni berubah tua. Tua anak maho boru. Tua boru. Dongamuna mai sahat tuna sahur matua. Dina manguluon dang palai ko godang. Molo sanggup mensyukuri ahana di pasarin di batatu kamu. Ido na marga di bortibion. Adong pe alpak muna, adong pe portuner muna, adong pe rumah nomor tingkat.
Alai molo dang dingot tamu maka mulai itu tidak bata sia-sia lai dalam hidup muna. Asi marohani tu hat wakati kinaneng roh. Deho itu sinia erita. Tang yang nami tu de bata jalan-jalan kau erita ke Telaga Punggur sehingga kawinang sebentar di Taman Raya. Tetaplah kawinang bersyukur biar cepat kalian menjadi kaya. Asasah sulu saha matu botiat di rodeng bulan. Huba sah tami Tuhan menadua. Ulos holongon berhidak katanya nami. Sahai saha mahamu. Tubuhan anak tubuh boru. Satu panggabean. Satu perhorasan. Musik. Ya. Terus dijoloma. Musik ya. Dijoloma hasu hutus. Lagi. Iya.
songoni ma boru hasian. Memang rezeki boloson. Om mana ulus na berpudi borhak boru reger. Ni molong hari satu mesti saja. Dan orang bilu sosongonobe. Lapa keo muhadi-hadi. Sogo pesta unatan ni mereka sirigar. Mulorobe hoi. Ngaresmi be lakobe. Kala ni mereka sirigar. Jadi songoni ma raja memang boru. Siak kami hula-hula muna mereka sirigar. Bodo behida satu partikia di bagasa sonario marhai pason. Dia mau berenami. Oh lo tulang. Kalau siregar naro sian rengak do tae. Mau lihat. Bediles. Ya. Nah, siapa kabar ate? Ngaroham ni suatu tulang muna marga silaban. Masailah rohamuna. Mengadopi pesta ta di bagasa saderion ima di pesta adat parumah tanggaon ni pahupunami te dot marga gultum. Alani mana kening kusukup pahupuan nak kening dia do berenami niku di kursi roda inna. Iya. Ayo ma tulangmu bereda. Iya. Jadi na perjolo si doron nami perjolo tu berenami on. Anggia ma marhite uloton. Tu akari na nang roda bot dia muai pason. Tangiang nami tulangmu na tu debata. Marhite pesta ton tu warsogo haduan. Beta tung rodo pihamu tu batamon. Ibas mahmunian Roma dapat tok kami. Jala pangiduan nami. Jolo siat jabut tamu. Minum tes tate. Asa mulak kamu tu bona pasoki muna dah. Jadi mulia ate mak. Jadi song ni manang dihamu ke pengantin. Iya. Masailah serohan nami dah. Pahupuda opung mudohan. Iya warga silaban. Di pesta muna sadario di las nirohata. Hambi betong martangi yang matu debata. Anggiak ma di pasu-pasu debata para rumah tangga muna. Kamu hubereng jama sonarion apalagi nungalam tibuak kependidikan. Margelar dohamu. Anggo masalah kehidupan undang pula si patorang betu hamu. Ngaliat tu siamu deh. Alai pos dorohan nabi. Hape nama asa di rumah tanggamu na marsugut kaduan. Iko mampu dohamu menghadapi. Asi marohan itu Tuhan debata atong. Marhite-hite ulot tadi bagasa sadarion. Di pargogoi hamu. Nang saluhudak ka keluargamu. Marlas nirohat atong tu joluan nyari. Jadi dang pula gajang bedohoron nami. Saur-sauran nai masongon na idok nina tua-tua. Dakan yarirang main nabeat di tongan yonan. Daging muna so jadi surang. To di muna ma marsigonggong. Hemat itu tulang. Jadi andon pasaton nami do. Ulus na gajang si torok rabu. On pos dorohanai marhise pita-pita ni ulus. Tu joluan nyarion. Asa si torok pinopar kamu. Jala tung debatado mangalean tuamu saluhut na pinarsita ni Roma. Atong pos marohanami bisa luhut aka ulota di bagasa sadarion. Hami opung muna tulang ni bapak muna marga silaban. Tangi yang nabi itu puta di bata saat ni solu saat matu panggabean. Saat non upasatami ulus na ubuak kami. Saat ma mutu panggabean saat ma tu par horasa. Utima penasama. Buah hita. Sisa ada mah asa disipulan. Iya. Molate. Luar biasa do katulangon. Jai molate matutu tadok tua mata di bata. Diari nauli diari nadengga di bulan pareonon. Jala takas diho bere. Nama jalo pasu-pasu parbogaso siap bagas joroni di bata. Takas dosa luhukna boha parumah tanggaon. Tarlumobi ima tu marga gultum. Jadi dang napola gajang benek si dohonoku parjolo dohonon nami ima tu ibotoku manang na tu naborokku. Ito naboru sayang giat matong malum sahid ni amang borukon. Asaboi muse asa maria-ria. Dihamu ito do naktar lumobi dihamu berenami. Dak putus samudo petu si barani. Dah? Iya tuh lah. Pas deh tuh lah. Alana asa takas-takas sih ta. Oh, lo tuh Dagi, lah burjo. manang na di pakabaru hamu tonggo isan si barani. Iya. Molo na di sope tonggo si barani. Nak songoni nak itulang muna silaban. Godak songoni tarlumobi di Pulau Batamon. Olah sayo tarpasu-pasu dagi tada hobi sudi. Dangi maksud ni badang na polai. Dangi sutengi baga bahasa apa tegur. Itu na paling utama. Dang alani efekmu. Gabe tulang. Akan namorado sudah iso nak katulangmu.
Jangi, nah jadi nak songoni diho itu song katanina tua-tua mah neng donoku ador hadupang main apa tugu-tugu ni korbong ador hati ti patugu-tugu ni lubu. Nang saur matua mau nak songoni payu tu pahopu nak saluhuna siga jangumur ho. Nak songoni diho bereku. Nak songoni keluarga gultum. Dohonon ma tuho saluhuna. Bitang mana na rumiris tuho puna sumoro. Anak petong diamu diri, boru petong nang torop. Tubuh la inna tubuh sikoru, didolok ni purbatua. Tubuh anak tubuh boru mamu, asaong dong amuna saur matua. Saha maina sulu saha tu tiga ras, nunga saha beulota di bagasa sadarion. Uhud matok kamu horas-horas, songoni mahata sian hula-hula muna marga si barani. Utima. Imana raja ni tulang nabur jusal huona. Maulia tema dihamu raja hula-hula nami raja sibarani. Tulang nami raja silaban. Bona tulang nami raja marbulu banggaul. Tulang mangihu nami raja bajaitan. Dohot hula-hula nama rangi. Raja samauci raja namanik. Hula-hula na poso raja sibulun raja bajaitan. Raja nami raja bulun dang terhapalang lasni rohanami di haroromuna dia bela barate kianon. Molo betung raja nami. Tangan nami nasurduk manobahamu. Dia akan pasahat tang yang monai. Saya dohon masohon harani si dua-dua. Dan sudah tinna bulung na peso sakot balia. Dan sudah tinna hum pasangat tu raja ni hula-hula. Molo tung peso sadia. Molo betung susah dia raja nami. Nadi pasahat ni. Ima muna. Beremuna. Doh akabahopumuna. Asima rohani tu hata tu katikin na nengro. Asa siti di masih kopang golang-golang pangarahun na. Molo petu songoni na buitar sopaho kami. Tuhan de batama na manggohi pasu-pasuna. Kalau raja ima godang ni raja. Ama akbar musik nami. Negro mahami pasahat ton ulos na gajang si toro rabu. Asa anggiat gajangin na umur gajang satu saluna. Baik kamu musik na hobar tu si. Butima. Roma mamang raw. Ulusok kamu matu pumulan. Ida. Jari-jari sapulu odong-odongan. Marsi gajang-gajangi odong-adongan. Disok kami marpu odong-adongan. Tumono kami marsatani odong-adongan. Erdeng di erdeng si bucuri hodang. Isena binereng si boru di tulang. Erdeng di erdeng si bucuri hodang. Isena binereng si boru di tulang. Maradak mabaringin hodong-adongan. Maradak hari-hara hodong-adongan. Horas ton di madingin hodong-adongan. Sai maradak kame juara hodong-adongan. Erdeng di erdeng si busuri hodang. Isena binereng si boru di tulang. Erdeng di erdeng si busuri hodang. Oparani, Naposo, Raja Sona, Rekotawanam. Baik semua mah, olak di jamanong dah jadi mon. Jari-jari sapulu, hodong-adongan. Marasi gajang-gajangi, hodong-adongan. Disok kami marpu, hodong-adongan. Moro kami marsatani, hodong-adongan. Erdeng di erdeng, bucuri hodang. Isena binereng si boru di tulang. Erdeng di erdeng si bucuri hodang. Isena binereng si boru di tulang. Sada dua ton si buleglek
Sangon dinok dinanuan Sigule, sigule pong, sigule gule Isok kami nabuhong Sigule gule pong Jumolo kami mersatami Sigule, sigule pong, sigule gule Asai sirmai ng sargay Asai sirmai ng sargay Asomori no habe Paragotin na nalugale Asomori no habe Paragotin na nalugale Jolo tini sangar Sigule gule po Nasa bayan huru-huruan Sigule, sigule po, sigule gule Jolo sinuk marga Sigule gule po Asabino to partuturan Sigule, sigule po, sigule gule Sirmay ng sarge Dasay sirmay ng sarge Asogoli no habe Pagbating na dalugale Asogoli no habe Paragating na dalugale Abago Yiro paisa paisa Iro paisa bang paisa Oras Mauliate matulang na burju. Mauliate matutudi Tuhan, mauliate nang dipasat kami di seluhut na dua-dua nami nang songoni na pinarsangapan rajai padaguna toga gultom narong di partikiano nang songoni tutu na pinarsangapan berseda toga siregar dia bala di partikiano di son tutu rodo kami siat tonga-tongani punguan na poso Raja Sonang buru beres sekota Batam. Jumolo tutu donot ta mole ate tua mata namar tua de bata di salut dia kaasi do tolong nasihat Tuhan. Na totong manogunogu hita buita tolhas ya bagas tabe marpungu di ulaun las niroha di dongas sapungan nami ima dia manguda maredang gultom. Di sope tutu dia manguda nami rodo hami manguda sian punguan nata haolong ini na poso Raja Sonang. Di las niroha tutu ima di partikiano di nama jalo pamasu-masu perbogasak kamu marhite-hite na poso nai di jeron itu hatta. Jumolo matutong dohonon nami sia salhut nama kalongeng roha na poso Raja Sonang. Selamat menumpi hidup baru ma dia manguda nami nang songoni di nong nami. Tangyang nami matututu adopannya mata namar tua di bata anggiat nian di keluarga na baru pinamuka munon totong di ramoti Tuhan. Di lian gejang ni dumur tutu dia manguda nang songoni di nanguda nami. Jalatang yang nami matutu ditabanya kapasu-pasu matong di liat Tuhan dia manguda nang di nanguda nami. Nang songoni tutu dia ka haroron nami di partikiano totong hami mangido maaf molotung pe on hami na boy jongjong. Ale posroata na jongjong dia pala di partikiano tong matong marlas ni roha. Molotung pe adong piga-piga di hita na sodohot dia pala di partikiano. Saado tabi nauli tabi na denggan siya nakadongata na totong madoti ak kaulolas ni roha di partikiano. Dang pola gudang hata ng pasatap ko manguda nang songoni di parbuan ni holong siya kita na marsaor na poso Raja Sonang di pasatami datong di partikianon. Godang na nangoti na tutu na buhi tarpatupa siya kita sa luhut na marholong ni roha. Las maroan niya manguda nami nang songoni tutu dinarapita mangulaw punguan na poso Raja Sonang dang tarbalos sa amya manguda tuat tadi bata matong nama balos anggia tetap bani pasu-pasu te keluarga na baru pinamukan niya manguda nami ujuk niata nami matutudohonon nami maselamat menumpi hidup baru ma dia manguda dang nina guda nami pinasama di panasihat nami buti ma moleate
diari nauli, diari naningganon, rap Maria hita, ima di pesta pernikahan ni anak nami Marendang Gultom. Dison dungammu na poso Raja Sonang di parsaurammu na adong di Kota Batamon boru bere turut berbahagia ima dia pala di Partikianon. Dia anak nami takas tutu di payutu tamido na salelengon ima di parsaurammu di naposo Raja Sonang di baikodo tikim di leak kodo waktumu nang suang songoni di berbagai bantuan totong madok moleate do sian naposo Raja Sonang nang songoni sian hami na tua-tua na mewakili penasehat naposo Raja Sonang sekota Matam di honaka di son hami na dua dot Bang Dorman Gultom dot ausad diri Bapak Teresia Sitijak penasehat naposo Raja Sonang sekota Matam. Molotungpe di Partikianon na holanon na hadir marbuabahenom maho dialani Partikian. Saya si matuturo ani Tuhan dia pala sadarion totong sikop saluhutna na majalo pamasu-masu perbogason parsarepeon sajoron Tuhani marhite naposona. Sanggiat matutu martinangi ma amat tarimata kop saluhutna aha nata parsita tarlumobi na pinarsita muna sanggiat matutu asironi Tuhan dapat ma nani luam muna molotungpe songonon hatana jepet nalaho si pasaton nami totong amat tarimata ma na totong madongani hita songon hatana tua matutu dokoron nami balitang man na pagabe tumadak ko man na si taduan. Ari mumat tong gabi, alanang doa muna marsi paululuan. Matutu. Dolok niya puli man na tudolok ni si tapongan. Marhite ulaw sa daryon. Dapat batong dia muna muli, tugtaba naman ang pasamot. Matutu. Sahat ni Solu, sahat panggabihan, sahat tu tigaras. Sahat matong ulaw sa daryon. Sahat mamugabihan, totong horas-horas, totong didongani Tuhan. Matutu. Jadi Roma nahami nalau majalang imaya nakon nami senggiat matutu asirani Tuhan didongani Tuhan mahita saluhutna. Dia muna parmusi nami. Roma na poso Raja Sonang majalang yang nakon nami. Baik kamu nama musik naho bartusi. Goyang-goyang, mari bergoyang, apa inan, gema peposo, pasar hitam maruta, pasar hitam mariahta, eta bergoyang bersama keyboard godang, mari bergoyang bersama musik godang. Ayo matongong, ulang dombe, hitam marbusok di urap mahita. Mara happy hagan dari kokida runtuk di pikirata dari kokida runtuk di pikirata eta bergoyang bersama keyboard godang mari bergoyang bersama musik godong namboso satu suara yo ea eo ea eo ea eo ah ea eo ea ea eo ea eo Minggu bergoyang-goyang ke kiri dan ke kanan tangan di atas bergoyang sampai martibu tangan di atas bergoyang sampai martibu. Asik no memang asik sambil bergoyang ini. Awasi godi, Linang toy mariji.
awasi kodi lidang boy mari digiti ea eo ea ea eo ea eo ah ah ea eo ea ea eo ea eo ah ah ya, satukan nafas. Ah. Iya. Itu, gaskan terus. Menyala bosku. Iya, siap-siap. Fotografer. Dalam foto. Menyala, musik kosong bosku. Hey, ya. Gulut. Ulang dombe kita marbusuk di Horas kita haganu pantene ayo matongon na bateri daud sadar sindoro heten pertikinon las roha muna tutu las ndoran tulang muna di son roh hami marna tapak kita dulu tahun tadi desa las sindoro hata di pasu-pasu tu hata uloto sen na manogot satu bertarion nuyak petutu di amuna lainami roh hami tulang muna molo tuk songonope di aroronami las maro hamuna jilo na tu ador haduka mena tu kuting lobu ador hati di matu kuting horbo nang ma berenami de botonami pairing paupu saat matu na berini saat mana tu namar nono itu jali deso pedi paupu nami mulai ate ma saat tu hamuna pa masuk sebagai joro tu hatei sehingga matu tu keluarga bahagia keluarga tujuan darion hidup na tu bagot na mararidang diturun ni panggogoman bada muna tu na suci sirang to di muna tutung masih gonggoman itu alani mari tu holok siak kami tulang muna otik susah di nebutar baik kami songon ulus nakajang ulus holok siak kami berita gabi mau berita horas bigun nami tulan narion tang yang matutu parhitam matutu ata debata hidup na tua bitang mana rumiris tu pun na sumberop marana mahamu tutu sir marboru na tutorob itu alani di hamuna ulolan boltuk supe otik hata nami yang perwuji nami ala sa solu sa matupian nek pasato nami ulus holok tu papu nami asa salu nama tutu tu panggibet tu rasat padok mauliato do hita hutuhani ala tulus do sude ulau nodang ala ni hagogot tai nang pehami tulangmu godang do nei manurung ison da adong pehadua nulaon abu yak katulangmu manurung nei soni togi hono muna mu sayak kaberek asa dak pabuah mau nang tuhamu nak tulangmu do nak tulangmu godang do ison ne hape di batamon dia sabotomu manop akatulang mo manurungon nak so iso piau go do tulangmu isoda jadi tu songoni pengai pasahata ni pasu-pasu gereja nak kamu ilia pedita tuhamu kapasu-pasu nauli di hari bulan na dengganon bahasa Ethiopia mo may pasu-pasu ni Tuhani sayang gia madapota nakaparsauli kamu nakaberek kudo sudena asai diramot itu hak kita tujuan nyarion botima satabi jumolo maliade dihamu tulang nami tarlumobi matutu disalhutna rajani tutur nami gora-gora nami nakaning tulang nami rajai marga manurung bona tulang nami rajai marga nenggolan tulang robot nami rajai marga sialagan bona neri nami opung nami marga sioping opung nami marga rumah pea hula-hula hamaranggi rajai marga manik rajai manurung rajai nenggolan nunga jumolo hamu marsi pangasangapan raja nami
nang sanado hamuna. Gabe gasa dos tahinami. Gabe ma akum na horas. Tulang na berju. Di jolo hamu siaduon. Di budi hamu si paimaon. Itong-atong hamu siarungguon. Poda muna do nagabe silaon nami. Geleng muna do hami. Dipertikan apa itu raja nami raja bolon. Dinalapas satu na kaholo matutu hamuna. Tuhami para geleng muna. Tuhami papu muna. Tulang na berju. Opung na basah. Hatani na tutur na makatahon. Dang sudah pudung. Nang pesosakot jadi palia. Dan sudah dia kasobaniuhum pasahaton. Nang pimarhite simangido pasahaton. Ulasma rohani salukna raja di turnami. Sinagoti mahami. Kita tulang ma. Ala pasahaton nami itu berbondolong nami itu pepunami. Bekauma musi na obat tusi. Mulai ade. Guguni batak di paradatot, tasongolima di parsaoran, mardame-dame di ganut-dinganan, sudah marpar tuturan, Pradio putra si joro-joro tubuh, ikoni otot diak kana perpudi, ingot mai dalian datolu, dinolu di si ganubari. Sobat manat maradong atu ele hita marboru ikon marsi pasang apa marsi hajuang dia kana umurah marsi tukol dia kasadar jalan merdame-dame di pasaoran. Nabi nanti kon duduk di topi di tapia, dunia makalaka dapat persaulian. Emenisi tapa dua bergoman di siboro. Debata dona mertua, horas kita di paroro, horas matotong. Pradio putra si jolo-jolo tu, ikoni otot dia kana perpuri, ingot mai dalian natolu, digolu di si ganubari. Sobat ura-ura, mana maradong atu, ele hita marboru ikon marsi pasang apa marsi ajuang dia kana ruburan marsi tukol mata papinang dia kana sadar jalan berdame-dame di pasaoran. Nabi nanti kon duduk di topi di tapia, dunia makaraka dapat persaulian. Emenisi tapa dua, penegoman di siboro. Debata dona mertua, horsi tadi paroro. Sarado matahari
salah ho. Hola ko, ay hola ko do hasia. Sai tu ho ro haki. Sa ro hasia, na voy paso nang roha. Sarena, toro peditan lagi hasia. Sigara dia bisa dado. Torok si boru laudi hasia. Tinodo di roha satu ho. Anggiat Maria, holong di rohani, holong di roha sarerena. Biar hari kita kemon. Ya perbanyak video TikTok ya. Hola ko do hasia. Sai tu ho ro haki. Sa ro hasia. Na voy paso nang roha. Salirena. Toro peguta lagi hasia. Sigara dia bisa dado. Toro si boru nauli hasia. Tinodo di roha satu ho. Anggiat Maria, holong di rohani, holong di roha salirena. Oke Horas. Molate matutu di salutna. Ya kaholong doho papenamuna. Roha nami mamerekamu akan aboru amang boruku. Diulau las ni roha dia pala parti kianon. Roha mi raja ni hula-hula muna mereka siregar. Pasahatun. Ulus si gajang rabu. Ulus nahapal. Gajang makan aboru murmuna tu katikin ana yang roh. Hafal nang akapasu-pasu jalan muna sa debata. Asima tutu rohani tu hatu katikin ana yang roh. Dohono nami masongon hatani si tua-tua. Asa sahat sulu masahat tu botian. Toho di rodang ni bulan di wakolena. Sahat mahamur raja ni amang boru. Tu panggabean. Sahat menang tu parhorasan. Musik. Musik. Raja ni amang baru na rujud. Molulu japi daging. Alai to di pasu-pasu di batama tu akadikin anang roh. Betulang. Di pasahat tu hita akasilas ni roha. Perhitian akayana kota. Moloa memang luar biasa tu hita kabar sinabong dia kena mangula. Dakya hita mangula tu muka kuning. Holat diulau nada todo nata ulahor. Alaya sido rohani di bata di permudu-mudu do akayana kota. Gabe aka dawok silas ni roha perhitiannya kejabatan. Amin. Pos rohaku dia mang boru. Dia kehatua munaon. Asima rohani Tuhan. Dohono nami masongon hatane situa-tua. Pinatiko kujurma tuto pinitabian. Tudiha mo mangalak kerajaan mang boruku. Tusima dapat persaulian. Asa dorhadupang ma. Tanggo tugu-tugu ni lobo. Talibasa tanggo tugu-tugu ni horbo. Nang maraja namang boruku, paihu di hupahopu, satu namar nini, satu namar nono. Asa sahat sulu sahama tu botia toho di rodang ni bulan. Hupa sahat tami, ulus parsinabungon, doho protokolon. Sahat mahamu tu panggabean, sahat mahamu tu parhorasan. Parmusik, baga baju amang parmusik kami.
tapay hutihut naki mulai siyan partakok ni mana tanyari sa hatun na naing paujukon ulot di bagasan sa darion. Berdala dodok dengga di bagasan las ni roha. Sangat madiamat tadi bata. Las ni roha manang dihita sa lahut na. Gabi truang. Dia mang baru nami, dok na baru nami. Isok kenong. Na baru. Hata namin na yung parjolo matu na baru nami. Gabi. Isok kenong. Tangiyon hata ni hulaw lata. Hudul mo ma, hudul menong udah. Udah timah tulang. Naboro. Dison jong dohami hula-hulam marga sinaga. Molo huingot piga tahun ng salpo di na makatahatay hita di jabuni berenami omak si Justin ima burum. Di parukil hokodo berekon ima anak mon nasomarna marhasohotan. Lungaing tutuju pang mandiari na jupa di tiki na jupa di bulan na jupa di tahun na. Lunga marhasohota berekon ima anak komon. Nanaing dohonoku di hona baru. Las maroham. Jala marhite hajong nami di son hulahulam marga sinaga. Naing gabi manggohi las ni roham marhite ulota di bagasa sa darion. Asalam tuhipas na mahona buru gajang umurmo. Di paso-paso tuhat taho. Asa songon ni dok ni na tua-tua. Ador haluka main na togu-togu ni lobu, ador hatiti togu-togu ni horbo. Pempeng saur matua mamang baru kudok na baru ko pahiu tehut pahopo sa hatu namar nini sa hatu namar nono. Marhite ulot tadi bagasa tikion. Lungatong godang akapura songsongan ni akan ang tangiyang. Di pasahat akan namar holong ni roha. Di hamu bere nami dok guru nami. Jala hami pedi soto lang muna marga sinaga. Tong dotang yang nanang si pasahaton nami tu hamu bere nami. Jala pos doroha nami marhite tulang mu di som marga sinaga na jongjok kami. Molo hodi 3 dolok kami di parapat. Molo bor hati ta siatar lao tu parapat iko boluso do 3 dolok. Nanaing hudok kami desi. Molo dung marhot ripe. Hotma di hatuaon. Artini na hudok kami di si. Di namamuk kapardong asarifeo kamu di bagasan sa darion. Ihutok kamu ma pungwan ni hula-hula mo marga si regar. Ihutok kamu ma pungwan ni tulang mo marga sinaga. Song-songoni akalan na asing nang aka STM mang nadong asahuta. Asa marhite siya ni martaba manang akapaso-paso di hamuna. Asa jupang masongon ni do ni na tua-tua di hamuna. Dahkan ibu duduri jayut marsi jahotan. Bada muna ma atong nasoja disirang. Todi muma hot marsi gomgoman. Asa pinalumatong tagading hawanak ma balu-baluna. Hatop ma beret kudoh buruk mga bigyabing. Toranak ma di hamu anak buha baja. Matutu. Asa sahat ma itong solo. Sahat ma tubotean ni tigaras. Hupasa tami songon parbue ni holong nami marhite ulos na gajang hulos na hapal. Ulos si Toro Prabu. Sahat ma hamu tu panggabian jala horas-horas. Matutu. So ni ba sahat ni hata siya kami ba hamang na tua-tua. Siya hata maita gaybe ma. Jadi di hamu par musik nami. Siya tabi. Gaybe amang buru. Raja ni hula-hula nami. Mula tungpe au bahat. Au nate. Sada satu meta. Raja nami raja bolon. Ada lutu paduda. Adurido yang go pamiari. Hamuru tu raja ni hula-hula. Tinalah manuturi dalam maniroi. Dihami paworomuna. Dihami perkelengomuna. Hatan itu tura makatahon. Sabola langit pangedon da tulang. Saya saw matutu salun na ka pangedon munai. Tuhami paworomuna tuhami perkelengomuna. Di vertikalope tu tulang na burju. Hatan itu tura makatahon. Dan sudah bodong nang peso sakot jadi baluya. Dan sudah deka si bahero sobanyum
molotumpe marhite simangido pasaton naso sadia manupahima awatani bata sinoboti mahami gabe abang boro parmusik nabi adorang so pasatabi ala naik pasaton nami maparbuin holong nami ala adong doh bere kami si dong tubuh nami personil enjoy. Oh, bukan Sinaga. Oh, Sinaga dong teh. Kamu abang doh tamu irang nalia tanolo. Takas denge hamu jalan payu dihu. Imagalo podio punta si toro pino pari. Toga sinaga nakar barita tahe. Iuta urat dobona pasokin di sinagai. Hao jahan dio punta roti no pantai. Sarino mangare satu desa na uaru. Lihat portirio sulero dihingari. Kobe sinaga margana bolo di tahe. Mengatar sarme di sadok portirio. Si taruaku sisia ama itahe ima oputa toga sinagai anak itu masih Papa Berry isoko Rona Jata Raja Isinaga isoko bang anak nasiakani si Raja Puratus mai anak si pai duai. Si Raja Uruk siap kudan natahe Toluma anak niopui si Raja Bolori Pade tiang di tonga soho si kali mudai Tolumai anak niopu si Raja Puratusi Tandang Ratu Sidiki Doho si Yoko tahe Si Raja Uruk Toluma anak nai 5 tahun marita raja nang sida turun Gabe di lokmai Toga sinaga itahe Si toluapu Si sia amai Senyumpang marga sinagai mga pinulos itu abarani beremunay Anong dotora dio punta ito kasinagay Tuhita ang pinoparnay asatai onte Parhatian seorang mong paninggalan si Moratari Tu kitang seorang mongga Tu doru seorang mere Sadia toro pepino perdito gasinagay Tu naso tari lolita he marsioliani Airo tona dohon moda dio putai Si sana lulu ada, si sana lulu baru. Si aku, ay nang pena marborui tahe toga sinagai. Macai elek doi marborui masai burjudoi. Nang songoni boru dai boru toga sinagai. Sombaroi tahe. Marhula-hulai Toga sinaga Margana bolo itahe
ita ng pengusaha sa sistemi. Sai horas masude, toga sinaga itahe. Ditumpak asin ituhani, hirapanay. Toga sinaga sai horas Sai horas man ditupak Tuhani. Iya. Iya. Loro, lenta Sinenggolan. Sinenggolan, Helena Burju. Ida, horas, horas. Mabere nami tutongan di bagasnya Bang Buru nami baik kamu ma musik na ubartusi.
Horas, Horas. Luar biasa. Luar biasa. Menyat Kultum Siregar. Iya. Sabar mak. Napuna sa kidung ate. 15 menit na kami amang. Napuna sa kidung. Somay ta hasian. Asa torta ulahon. Sterboy ta hehe. Suang somoni. Somay ta. Dihita papari to kagultom na Somay ta gabi. sire. Somay. Rabdo boru do Bolo baba dok masih. Suang somoni. Diraja di nasa utanan. Paling ka mapapay. Nunga sada pangidur nami dohot raja yang ulat ka. Nalaho pa putbol tama. Paula une do tikit tangga. Asa tapasa yang tikit udah. Jadi isomahita saruna. Isomahita namar dong atubu namaranggi suang songoni. Oke ma. Atubu nami. Balik ke tempat. Nasian. Huta isomahita mah. Tusan ma bang, tusan. Ya, isomahita saruna. Ala nama mereng situasi. Dohot partikian. Langsung mahita Paula une do tikit tangga. Dia kata nung gabe, nung ari gabe una kisaruna. Isomahita saruna. Suang soni raja nung asautan nami.